mucha, está lloviendo de madre. It's too much rain right now, man. No work. Jue puta, todos nosotros no trabajamos el día de hoy, pues, en el pinche español. Shit, viene la pinche lluvia, mira. Mira el cielo. Jue puta, todos nosotros aquí ya valimos madre aquí. Ya valió madre. Jue su pinche madre, ahorita les voy a enseñar bien. ¡Mírame! Puta madre, los que están trabajando en el roofing, los que están trabajando en frame, tengan cuidado mucha porque están